Hello, kulungka narak jatana na animong ka Christina ang tini sujit ni channel of Isaac dong nabai kaisa message rina hanai abong kha je jeng corona no thansa ke message na nyai tai jeng coronavirus no sanai shnai je manjang ne borong no ya te kaisa kok sanamo sungman inggang kai je tabuk phatar haste ni tripra was hogunai rok narok kaham ke quarantine khai nar government ni rules and regulation no mani di tamningke abonong ni bagi bu kaham tenong ni family members tenong ni para kami rong ni bagi bu kaham te je corona positive manjana ra no ang abono sanamo sungo generok symptoms nukjak ya thun norok carefully tongdi tamningke norok asymptomatic patient panong mano generok nukjak ya tamningke nong ni immune system kaham abani bagai nong ni oro symptoms nukjak ya phano norok nong ni ma pha te okra chakra rong no effect khaima nong ke borong bai ke belai cost tong nai tamni ke bong ni immune system asak sungai kara kya hangkai abani bagai joto ni bagai norok carefully tongdi te je bithi rimani doctor rok chawoi kaham karang khai te se kipil di nogo amsuk sawoi no ang tini mathak sinai norok ani kok rok te bkhana nam sungkai Christina Jamate Deverma channel subscribe khabedi te Sujit ni channel wa subscribe khane ta pok di tai bell icon sindi jate bo je propana upload khake narok notify na tai bye joto noklum ha ke sarika ang crucial brew tini Ndang loge coronavirus na tuye thai ning kaus sa inchimo ke bose joto na siu bo to hamana ngo umsa anja coronavirus chaklo etong ke chung bono beke khayu na bono beke chung so ya ka to yo na joto na siu mask ke pa nai yaw shu nai social distance maintain ke to nai joto na siu Ari pa Simon Singpo jong nuwo mask to kepa mo ada ke ukhu mo ha khapong te yo ko ke mai sin ya ba khunju kha sin te yo no Scorpio kai sin pio abdi mo to jong ba man u ang chanchu je ukhu mo ha khapong te ne ro no pura kai sin ne hi ang ka bo wo ma mi ke ukhu mo ha khapong te me le jong kong ke Tama lakela sangke abding virus sama yung itong kumahama kapong waile yung maya nke mas na chung kaisipio split pio nke pikai sapong tamayong ke chung ulta kaisini rong ke abo virus chung chaswing ke simbole split ni mala trek do thong abo mi Nrang tikna ke mas ro puthi phalai di government for jotoni ka hambok sanai yu kena bono mani ne manai di jong mache ya manung yang khile samu tak nai ba bai khu nai lanau are pu chung tikna ke ma bai khu nai social distance maintain ma khanai ke kau samo mask tau ke ta nai mask ke ka pho chung ka ma ke thipa di abono ordek rong ke Tate tadi, abono inside mo. Joto na siyo, ay sa sinay bang manato, ang minsan mo ke bose, nang abo kepa mo no kaham ke tadi. Okay. Na ito na joto bo channel no like, share and subscribe kan ita podi. Na pa ya ken ung tawai kubi. Stay home, safe life. No tong kasi chung play ina virus ni uchu kai pho chung no tang samaya chung no spread me ya bo virus chung no to ha ka bong mi lockdown no otong di nang so ha yan lan uni ta ba khu di bo na ni sa ni khatsa klongka an mari khapangi ham kak ma te khi bai joko ta khu khu ke lo ku song ya khoro no ko ko sai man khana hak ka hapo hayong ga ngai Kai khat balai na ham ya bemar sini lang mo ka ni tong kham I bemar ang kha coronavirus ni no ga kun sai man kham hai ngai bagi anga ma ko nga ma khung I bemar ni hoi ke ka ke nga ni bagi ho ka am bai bi tha ka thang ka hum ke ma thuk di ka ni kai ga yu khai nga ni ta po di tha ka ni phai ke
Tukui musui ri chung dok sui noga hamani tapogi kei phakaga pai tu phaimani eba baga hapi wa khange jamani khani rok tu phaimani o mani rok no sakong prangai eba ke go sui ya koi noga kisadi kei bo kaisa koi mung tongo abong kha noga shawing amanga chini umor bisiraga borok ni bisingo I bemar hapngani eba kerengngani kei bo lai kugo eba ke agini simingo bemar bai kerengkak mini diabetes TB cancer obahai bemar agini simingo kerengngi tongnai borok ni bisingo o bemar hapngani kei bo lai kugo haini bagi angga koinga mukungo je mangkak obahai bemar mangkak borok no eba borok no ngagok Hakaga ongkori yawe borong ni jangang mani samundo pai aku iro phaida hangke belai no kaham oba haike no chini umon bisiraga borok no chubawi tongdi eba chini ma faro no chubadi kei angke ba hamgai maya faro chini bubagra ni bisingi ke plamo khani bisingi takho bukho ye samung khai tong nai ro I lockdown ni jara phano makaya manginya angi tong nai ro no je mangsa Sabo pantong sak, kolong pino hinyawi. Sak ni kosto hinyawi. Hasing pangkol, ngobor waki yofano, kobong kochoke, hapong hakai bakori. Jen mangsak subalay tong manibari, kai playa hamkakma, te kakupo yafaro. Obo nga ani shuri mong kai tong itani, ngobor joko no kahamkulong tongdi, te obo haikino. Chini borok no, kosak, langma tongsak, subawi kangani. Chubawi mantung abo nga ani koimu. Te pai kago kaisa obo nga ani koimu tongo. Ngaro ngai tong ngai eba keba kok tema pori ngai kok tema shawi kanara ngai chini tako shikla koroksa sujik tripura bini YouTube channel no ngaro keba obo haike kabang magal video ko kok temaro kanana ni bagi bini channel no subscribe hangani tapogi share hangani tapogi kay bell icon singani tapogi. Hello everyone, kulumka ang Subhajit Deborma tini norok no kok sana fema kay about coronavirus tabuk to tebo tini Tripura hasto tebo belai situation hamya ngai thangka because coronavirus patient belai no bangai thangka so aboni bagai chung jotono carefully matong lai jotono and amoti kisan norok be kok sana fema ni obongka ang norok message ramo sungo o virus by katina bagai kaisano lama avong nogoma tongnai tai nogo tongai chung healthy chajangnai vitamin C kanang healthy chajangnai chawini nogo noma tonglai nei jesek fataro thangi tongnai amsuno chini bagai kahamangnai tai hand sanitizer use khaidi tai mask use khaidi fataro gong khorkang kai ongkor yang nogo to use khane nanya and jotono kaham kreng tongbai di obono bakhabai norno sanamu chungo stay safe, stay alert. Tai tebo update mana bagi o channel subscribe kadi hambai. Hai, ang Tanuja Deborma. Norok nai tongo takuk Subhajit Tripura ni YouTube channel. Norok jotono bono sinina bokrokja journalist. Ang bino channel ni sintui tini thasa thaini kok kacharnai lukurok ni thani coronavirus nutui. Sengsaimano talkham talbrai sakang simino coronavirus nutui sini hayung haganang no balai no biriman nanglaisak. Ge aboni bagai no aboni je proper je treatment no khaya sak joratei sang nok ni nok khaya woi sang nok ko janjani tong lain hani na sang lockdown dok mani lai tong lai ta usang jora kabone tei kabang mana jangjal bo phaikya fiaba sang a jangjal no sang mai chene sang o je bemar no kasung na bagai sang lockdown dok na sang tausak mani ne choli lai na khai tebo kabang kok no pholok jagi ma no abo Engkai polok jakteng sang hai pano sang jani no ko tong ko bi man khano sang jakko bo dai nangko khesimi sang nokhlaine dai sang bazar ko ba je kuno jaga sang thani phaikin ko bo sang tokoi musai saf sutra ke nok ro ba hablaine haike sang obya mad no kasui man nai Engke jotono kaham kereng tong baidi nogono tongdi dai kaham tongdi dai sini takuk Subhajit Tripura ni o YouTube channel na norong subscribe khaidi
जों अबनि बिसिंदे जों गोबां गमनि इनफरमेशन दं जों माने मानो खाय जतननो हामबाय Hello everyone, ani mung Nantu de Burma. Kaklayo norok thungno kaham kurungno tongmaina o lockdown ni jora rogo. Sini hasteo taksu jora kabang ma lukurok obo haike o bemar oi manjakha. Borok dakti na hamui busa nangthun obono suri jawa tai bungni sak hamui borok dakti nogoro kaham kurungkai tongma manyangthun. Jung asuk sal chalino tonglaikha. Chalanya tonglaikha au chali tonglai bisingkini sari chini hasteni kubangma motharok on nangkongmani jorao wonni tipra motha abuni yagli youtube teibo kubuni juda motharok tei sakbai thang rogo borok kubangma chini borokno subakha chini kurija borokno subakha bungno belake hambai jungbo je mamani subalaikha norok je manai rok subalaidi je manman subadi belake na kaham ko